كير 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 ستيوفيل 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 شنوه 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 escreva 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 futebolta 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 umferð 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 stöðva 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 stutt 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 skólaframboð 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 lítill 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 kýr kýr stígvél stígvél snúa snúa skrifa skrifa fótbolta fótbolta umferð umferð stöðva stöðva stutt stutt skólaframboð skólaframboð lítill lítill hvar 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 hundur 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 jakka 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 kjúklingur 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 kjúklingur
Langt. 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 Dapur. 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 Era. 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 I. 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 Auðvelt. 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 Lögreglumaður. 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 Hvar? Hvar? Hundur. Hundur. Jakka. Jakka. Kjúklingur. Kjúklingur. Langt. Langt. Dapur. Dapur. Era. Era. I. I. Auðvelt. Auðvelt. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fótur. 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 Gráta. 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 Tala. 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 Baka. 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 Ein. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Deyja. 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 Gult. Gult. Gult.
Kult. Fadir. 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 Taka. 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 Fótur. Fótur. Gráta. Gráta. Tala. Tala. Baka. Baka. Ein. Ein. Á bak við. Á bak við. Deyja. Deyja. Gult. Gult. Faðir. Faðir. Taka. Taka. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Sjóða. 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 Diskur. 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 Reyna. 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 Klæðast. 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 Brós. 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 Ljón. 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 Bítu. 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 Vilt. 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 Elda. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Sjóða. Sjóða. Diskur. Diskur.
Reina. Reina. Klæðast. Klæðast. Bros. Bros. Ljón. Ljón. Bítu. Bítu. Vilt. Vilt. Elda. Elda. Afsökun. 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 Ungur. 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 Hugsa. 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 Skór. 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 Bæði. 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 Grænmeti. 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 Ríkur. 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 Tönn. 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 Binda. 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 Keira. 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 Afsökun. Afsökun. Ungur. Ungur. Hugsa. Hugsa. Skór. Skór. Bæði. Bæði. Grænmeti. Grænmeti. Ríkur. Ríkur. Tönn. Tönn. Binda. Binda. Keira. Keira. Olboa.
Olboa. Olboa. Olboa. Falla. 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 Skæri. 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 Nautakjöt. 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 Háls. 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 Lím. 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 Välja. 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 Vie. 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 Áhyggjur. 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 Borga. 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 Olboa. Olboa. Falla. Falla. Skæri. Skæri. Nautakjöt. Nautakjöt. Háls. Háls. Lím. Lím. Velja. Velja. Vé. Vé. Áhyggjur. Áhyggjur. Borga. Borga. Segja. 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 Kaldur. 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 Tá. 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 Illa. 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 Illa.
Krít. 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 Sjá. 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 Lágt. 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 Tannlæknir. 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 Falleg. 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 Þykkt. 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 Säga. Säga. Kaldur. Kaldur. Tá. Tá. Illa. Illa. Krít. Krít. Sjá. Sjá. Lágt. Lágt. Tannlæknir. Tannlæknir. Falleg. Falleg. Þykkt. Þykkt. Brauð. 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 Hádegismatur. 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 Blár. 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 Armur. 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 Stóraðir. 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 Sitja. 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 Niður. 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 Senda. Senda. Senda.
Senda. Ódýr. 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 Kaupa. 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 Brauð. Brauð. Hádegismatur. Hádegismatur. Blár. Blár. Armur. Armur. Stóraðir. Stóraðir. Setja. Setja. Niður. Niður. Senda. Senda. Ódýr. Ódýr. Kaupa. Kaupa. Þumalfingur. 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 Vaxa. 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 Rautt. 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 Skýjað. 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 Kvolpur. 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 Fylgja. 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 Kenna. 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 Skilja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þumalfingur. Þumalfingur. Vaxa. Vaxa. Rautt. Rautt.
Skýjað. Skýjað. Hvolpur. Hvolpur. Fylgja. Fylgja. Kenna. Kenna. Björn. Björn. Skilja. Skilja. Aftur á bak. Aftur á bak. Nota. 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 Kanski. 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 Hlátur. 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 Kartöflu. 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 Einsog. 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 Þyrstur. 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 Drepa. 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 Blautur. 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 Gefa. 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 Syngja. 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 Nota. Nota. Kanski. Kanski. Hlátur. Hlátur. Kartöflu. Kartöflu. Einsog. Einsog. Þyrstur. Þyrstur. Drepa. Drepa. Blautur. Blautur. Gefa. Gefa. Syngja. Syngja. Fylla.
Fylla. Fylla. Fylla. Samloka. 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 Ungfrú. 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 Plak. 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 Revr. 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 Horvá. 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 Buxur. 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 Teningar. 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 Ganga. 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 Grípa. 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 Fylla. Fylla. Samloka. Samloka. Ungfrú. Ungfrú. Plak. Plak. Refur. Refur. Horvá. Horvá. Buxur. Buxur. Teningar. Teningar. Ganga. Ganga. Grípa. Grípa. Svangur. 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 Vinnur. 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 Benda. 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 Kalt. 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 Kalt.
Pils. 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 Dóttir. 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 Á. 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 Matur. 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 Ást. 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 Íkring. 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 Svangur. Svangur. Vinnur. Vinnur. Benda. Benda. Kalt. Kalt. Pils. Pils. Dóttir. Dóttir. Á. Á. Matur. Matur. Ást. Ást. Íkring. Íkring. Getur. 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 Pepar. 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 Hægur. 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 Foreldrar. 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 Hestur. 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 Bitur. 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 Ljótt. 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 Ömmu. Ömmu. Ömmu.
Ömmu. Svín. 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 Hafa. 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 Getur. Getur. Pepar. Pepar. Hægur. Hægur. Foreldrar. Foreldrar. Hestur. Hestur. Bitur. Bitur. Ljótt. Ljótt. Ömmu. Ömmu. Svín. Svín. Hafa. Hafa. Slæmt. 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 Hringur. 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 Gott. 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 Gera. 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 Open. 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 Myth. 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 Sykur. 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 Fá. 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 Hratt. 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 Von. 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 Slæmt. Slæmt. Hringur. Hringur. Gott. Gott.
Gera. Gera. Open. Open. Með. Með. Sykur. Sykur. Fá. Fá. Hratt. Hratt. Von. Von. Stort. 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 Sonur. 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 Líkami. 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 Óhreint. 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 Brjósti. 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 Hrísgrjón. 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 Nammi. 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 Föt. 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 Koma. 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 Heimsækja. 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 Stort. Stort. Sonur. Sonur. Líkami. Líkami. Óhreint. Óhreint. Brjósti. Brjósti. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Nammi. Nammi. Föt. Föt. Koma. Koma. Heimsækja. Heimsækja. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Snákur. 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 Hlaupa. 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 Klíantur. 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 Kennslustofunni. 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 Nemandi. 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 Þunnt. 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 Kvöldmatur. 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 Fein. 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 Starf. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm. Snákur. Snákur. Hlaupa. Hlaupa. Glíantur. Glíantur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Nemandi. Nemandi. Þunnt. Þunnt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fein. Fein. Starf. Starf. Lesa. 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 Hata. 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 Hár. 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 Sova. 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 Sova.
Svínakjöt. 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 Bera. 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 Höggva. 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 Brútt. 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 Klukka. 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 Veit. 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 Lesa. Lesa. Hata. Hata. Hár. Hár. Sofa. Sofa. Svínakjöt. Svínakjöt. Bera. Bera. Höggva. Höggva. Brútt. Brútt. Klukka. Klukka. Veit. Veit. Hjúkrunarfræðingur. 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 Lexía. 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 Eftir. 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 Aftur. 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 Fingur. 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 Erfitt. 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 Saltur. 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 Nú. Nú. Nú.
Nú. Vatn. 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 Telja. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lexía. Lexía. Eftir. Eftir. Aftur. Aftur. Fingur. Fingur. Erfitt. Erfitt. Saltur. Saltur. Nú. Nú. Vatn. Vatn. Telja. Telja. Fjarverandi. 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 Taska. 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 Stól. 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 Yfir. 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 Drykkur. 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 Fyrirgefðu. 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 Skirtu. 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 Hrópa. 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 Veður. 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 Teikna. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Taska. Taska. Stól. Stól.
Yfir. Yfir. Drykkur. Drykkur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skyrtu. Skyrtu. Hrópa. Hrópa. Veður. Veður. Teikna. Teikna. Tilstaðar. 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 Dýragarðinum. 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 Morgunmat. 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 Móðir. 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 Fíl. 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 Sterkur. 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 Hníf. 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 Fátækur. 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 Skiptaðum. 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 Þvo. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Morgunmat. Morgunmat. Móðir. Móðir. Fíl. Fíl. Sterkur. Sterkur. Hníf. Hníf. Fátækur. Fátækur. Skiptaðum. Skiptaðum. Þvo. Þvo. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Fljótur. Eldhús. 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 Bara. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fullur. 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 Skera. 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 Setja. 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 Synda. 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 Munni. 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 Loka. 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 Fljótur. Fljótur. Eldhús. Eldhús. Bara. Bara. Fara framhjá. Fara framhjá. Fullur. Fullur. Skera. Skera. Setja. Setja. Synda. Synda. Munni. Munni. Loka. Loka. Möir. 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 Hvenar. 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 Veikur. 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 Póstur. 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 Póstur.
Gamall. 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 Draumur. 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 Bók. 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 Gaffall. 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 Fjölskylda. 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 Fjólublátt. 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 Möir. Möir. Hvenar. Hvenar. Veikur. Veikur. Póstur. Póstur. Gamall. Gamall. Draumur. Draumur. Bók. Bók. Gaffall. Gaffall. Fjölskylda. Fjölskylda. Fjólublátt. Fjólublátt. Þurrt. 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 Blæs. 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 Minnisbók. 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 Önd. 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 Loki. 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 Frábært. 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 Strokleður. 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 Thans. Thans. Thans.
Þans. Froskur. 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 Finnst. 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 Þurrt. Þurrt. Blæs. Blæs. Minnisbók. Minnisbók. Önd. Önd. Loki. Loki. Frábært. Frábært. Strokleður. Strokleður. Þans. Þans. Froskur. Froskur. Finnst. Finnst. Læknir. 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 Íta. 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 Klára. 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 Höfrungur. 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 Nef. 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 Blása. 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 Grænn. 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 Öxl. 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 Andlit. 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 Hittast. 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 Læknir. Læknir. Íta. Íta. Klára. Klára.
Höfrungur. Höfrungur. Nef. Nef. Blása. Blása. Grænn. Grænn. Öxl. Öxl. Andlit. Andlit. Hittast. Hittast. Skrifborð. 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 Snerta. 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 Mjólk. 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 Tilfinning. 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 Maga. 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 Reiðhjól. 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 Hönd. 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 Dyrnar. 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 Tígristýr. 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 Kennari. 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 Skrifborð. Skrifborð. Snerta. Snerta. Mjólk. Mjólk. Tilfinning. Tilfinning. Maga. Maga. Reiðhjól. Reiðhjól. Hönd. Hönd. Dyrnar. Dyrnar. Tígristýr. Tígristýr. Kennari. Kennari. Svaraðu.
svaraðu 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 lof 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 glóm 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 bursta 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 sulta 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 fara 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 stemma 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 dýr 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 læra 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 hætt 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 svaraðu svaraðu lof lof glóm glóm bursta bursta sulta sulta fara fara stemma stemma dýr dýr læra læra hætt hætt takk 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 breyting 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 lána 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 reiður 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 reiður
Finna. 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 Fiskur. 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 Mús. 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 Frænka. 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 Hreint. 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 Hvíld. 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 Takk. Takk. Breyting. Breyting. Lána. Lána. Reyður. Reyður. Finna. Finna. Fiskur. Fiskur. Mús. Mús. Frænka. Frænka. Hreint. Hreint. Hvíld. Hvíld. Borða. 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 Hringja. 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 Draga. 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 Sætur. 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 Hjálp. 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 Örugt. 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 Flytja. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Súr. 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 Öga. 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 Borða. Borða. Hringja. Hringja. Draga. Draga. Sætur. Sætur. Hjálp. Hjálp. Öruggt. Öruggt. Flytja. Flytja. Steikja. Steikja. Súr. Súr. Öga. Öga. Standa. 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 Hoppa. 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 Grár. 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 Sína. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Gott. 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 Spyrja. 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 Hattur. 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 Halda. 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 Dýrst. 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 Standa. Standa. Hoppa. Hoppa. Grár. Grár.
Sína. Sína. Líta út. Líta út. Gott. Gott. Spyrja. Spyrja. Hattur. Hattur. Halda. Halda. Dýrst. Dýrst. Sokkar. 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 Byrja. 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 Pennaveski. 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 Höfðingja. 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 Lifa. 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 Mála. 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 Badminton. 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 Segðu. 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 Tvöl. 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 Leika. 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 Sokkar. Sokkar. Byrja. Byrja. Pennaveski. Pennaveski. Höfðingja. Höfðingja. Lifa. Lifa. Mála. Mála. Badminton. Badminton. Segðu. Segðu. Tvöl. Tvöl. Leika. Leika. Rétt.
Rétt. Rétt. Rétt. Hlusta. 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 Fluga. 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 Svartur. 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 Íþróttir. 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 Bjóða. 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 Brjóta. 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 Út. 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 Köttur. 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 Litur. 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 Rétt. Rétt. Hlusta. Hlusta. Fluga. Fluga. Svartur. Svartur. Íþróttir. Íþróttir. Bjóða. Bjóða. Brjóta. Brjóta. Út. Út. Köttur. Köttur. Litur. Litur. Athuga. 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 Njóta. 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 Þörf. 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 Selja. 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 Selja.
Frente. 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 Canina. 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 Rannsókn. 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 Mjög. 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 Hæð. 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 Vinna. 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 Athuga. Athuga. Njóta. Njóta. Þörf. Þörf. Selja. Selja. Frændi. Frændi. Kanína. Kanína. Rannsókn. Rannsókn. Mjög. Mjög. Hæð. Hæð. Vinna. Vinna.